Aquí estamos con el nuevo campeón mundial super mediano OMB Asia, el kazajo Aidos Yerbonsinuli desde Moscú, Rusia. Campeón, bienvenido a Notify. Hola, Oscar. Әуелі Алланың қалауымен, екіншіден бүкіл командамыздың қолдауымен аңдай осы керемет жеңіске қол жеткізіп отырмыз. Дайындық барысы біраз қиындау болды. Енді қарсыласымыз өз салмағын орындамады, кішкене салмағы артық болып қалды. Сондықтан кішкене рингте салмақ жағынан қиындық тудырды. Бірақ Аллаға шүкір, бапкерлердің айтқан ұстанымын айтқанын істеп жеңіске жеттік. Бұл мен біздің соңғы жеңісім емес, Алла қаласа үлкен-үлкен жеңістер алда бізде. Мен осы дивизионда қаламын және осы дивизионда әлем чемпионы болу менің мақсатым. Кез келген чемпионмен жұдырықтасуға мен дайынмын. Алла қаласа мен үлкен-үлкен жекпе-жектерге шығамын деп ойлаймын жақын арада. Енді ол бәрі бір күнде бола қоймайды. Мысалы үшін мен қазір мен шоумен емес, өтірік айтпай қояйын, мен конкретный спортсменмін. Мен қазір Канело мысалы бойға шақырса, мысалы ол менімен шықпайды да. Ол мен оған былайша айтқанда қызық емеспін да. Бірақ енді алдағы уақытта атымыз әлемге танылып барып жатсақ, біз міндетті түрде ондай Канело сияқты, жаңа Рамирес сияқты боксшылармен жұдырықтасуға әрқашан да дайынмын. Как только появится такой возможность, тек қалай бізде ондай мүмкіндік болады, мен кез келген уақытта дайынмын ондай жекпе-жектерге. Қазақ елі бұл бокс әлеміндегі үлкен державалардың бірі, сондықтан мен қазақ елінің атынан шыққаныма әрқашанда мақтан тұтамын. Тек қана ол жаңағы Геннадий Головкин, Бейбіт Шүменов ағаларымыз ғана емес, ол кісілермен әрине әр уақытта мақтанамыз. Біз қазақ халқы, батыр халықпыз. Біздің ата-бабамыз қолына найза алып жауға шапқан әр уақытта. Сондықтан біздің батырлық қанымызда бар. Әрбір қазақтың баласын қолға кидіріп дайындасаң, рингте өзін ешқашан берілмейді, әрқашан соңына дейін айқасады. Amigos Notified, чемпион Aidos Yerbosinoğlu.